Utoqqaat illersuisoqalernissaat Inatsisartuni ukiaanerani ataatsimiilerunik oqaluuserissavaat. Utoqqaallu illersuisoqarnissartik pisariaqartippaat. Ja, amigaataavoq. Una pissutigalugu ila massakkut aamma pissutsit allanngornermut ilaqutariit uagutsinnut ungaariartuaarluta ullut ilaanni soorlu arlaannik piareersaqaraluarluni ikiortissaqaranilu. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukkusissat eqqaaniittumi perlerfiup eqqaani ajunaartoqarnerani inunnik marlunnik ujaasineq taamaatinneqarpoq. Taama Illersornissaqarfik Kalaallit Nunaannilu politiit ilisimatitsipput. Uummannap avannaani Ukkusissat perlerfiullu eqqaani maani assimi takusinnaasassinni angutinnik marlunnik ujaasineq unitsinneqarpoq. Taama politiit ilisimatitsipput. Maqaasineqartunik ujaasineq sisamanngornermi nalunaaqutaq 14.46 unitsinneqarpoq. Angutit marluk uumasut nassaarineqarnissaat ilimagineqanngimmat. Maqaasineqartunik ujaasineq marlunngornermi unnukkut qulinut tannerpingasunut aallartippoq. Angutit pingajuat inuusuttoq ajunaarsimasoq marlunngornermi unnukkut nassaarineqarpoq. Ajunaartoq maqaasineqartullu pillugit aalisartut piniartullu pingasunngornermi misigineqataanertik takutippaat. Nunatsinnut annertuumik annaasaqaataammat misigineqataanermik takutitsisoqarnissaa isumassarsisup pisariaqartissimavaa. Pisoq tupannerami taava eqqarsaramik kisima tassa misigineqataasutut inissinnamik nalunnginnakku misigissuseqartut kalaallit. Angutit marluk aappaa 29-nik ukiulik, aappaalu 51-inik ukiulik nassaarineqanngillat, ajunaarsimasutullu nalunaarutigineqarlutik. Ujaasineq ippassaq unitsinneqarpoq, allatullu ajornartumik inuuneq ingerlaqqittariaqassasoq Atannguaq isumaqarpoq. Pisinnaanngisagut akuerisariaqarpugut inuttut ila. Utaan tusarnikigakkit anaanaartikkannik. Inuuneq ingerlaqqittariaqarpoq. Taava pisinnaanngisagut akuersaartariaqarpugut. Ilaqutariit allallu eqqorneqartut ikiorserniarlugit ikiuiartortut Ukkusissanut ippassaani pingasunngornermi tikipput. Avannaatalu borgmesteria Ukkusissanut ullumi tikippoq. Utoqqaat illersuisoqalernissaat Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerunik oqaluuserisassaasa ilagaat. Utoqqaat illersuisoqalernissaat Inatsisartut akuersissutigissappassuk utoqqaat illersuisussaata suliassai pingaarnerit ilaatigut makkuupput. Utoqqaat atugaat periarfissaallu pillugit utoqqarnut siunnersuillunilu ilitsersuisarnissaq. Utoqqaat atugaat pillugit ilisimasanik katersinissaq. Utoqqaat pillugit ilisimasanik ingerlatitseqqiineq. Utoqqaat atugaannik periarfissaanillu patajaallisaataasunik suliniutissanik siunnersuuteqartarnissaq. Utoqqartaqarpugut pisortaniit ikiorserneqarnissamik pisariaqartitsigaluarlutik kommunimiit sumiginnarneqartutut misigisimasunik. Taamaammat utoqqaat illersuisoqalernissaat pisariaqalersimasoq utoqqaat uku Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat isummersorput. Ullumikkut silageqimmat Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat sissami aneersuarput. Silagikkaluaqisoq ajornartorsiutigisartakkaminnik eqqartuigamik illersuisoqalernissartik pisariaqarluinnalersimanerarpaat. Tassami utoqqarnut illersuinermi utoqqaalluni timmisanngiitsisimagami pisariaqartorujussuuvoq. Ilarpa pisariaqaqaaq aamma taava innarluutillu aamma utoqqaallu pisariaqartitsikuluaqaat. Ikiortissaaleqisoqartarsimavammi. Ja, amigaataavoq. Una pissutigalugu ila massakkut aamma pissutsit allanngornermut ilaqutariit uagutsinnut ungaariartuaarluta Ullut ilaanni soorlu arlaannik piareersaqaraluarluni ikiortissaqaranilu. Ingammik ukiutillugu utoqqaat uku ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisarsimagaluarput. Ingammik ukiukkut nivattarneqarnissaat, ornittarneqarnissaat uanga isumaqarpunga sipaarfigineqassanngitsoq. Utoqqaat pitsorluttunngorsimasut ingammik kommunimiit sumiginnarneqartutut misigisarsimapput. Soorlu kommuni allaffiup saaffiginnikkaluaraanni taanna neriorsuisarput. Kisianni timitaqarneq ajorput. Utoqqaat soorlu uku illersuisoqalernissaanik inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisuniit saqqummiunneqartussaq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerunik oqaluuserisassaasa ilagaat. Naalakkersuisooqatigiit pilersinneqarmata tamanna suliniutigineqartussatut allattukkat ilagigaat utoqqaallu pillugit politikkeqalernissamut suliniuteqarnermi tamanna ilaasoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen ilaatigut tunngavilersuivoq. Utoqqaallu uku uterfigeqqilaariartigit. Utoqqaat illersuisoqaleriinnik atigarisa oqinnerulissappat? Neriuutigaara oqinnerulissasut. Aamma qujanasaqaaq illersortoqalissaginnut utoqqaat. Qassinik ukioqaravit? 69-iliisumik oktoberimi. Qassinik ukioqaleraangamik utoqqanngortarpat? Sukiaq. Ima 70. Utoqqaat illersuisoqalernissaanik Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuusiaat Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni oktoberip aappaanni siullermeerneqarluni oqaluuserineqartussaavoq. Novemberillu aqqaneq-aappaani pingajussaarneqassalluni. Inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqaruni januaarip aallaqqaataani atuutsinneqalissaaq. Uummannarmiunut Upernavimmiunullu nuannersumik nutaarsiassaqarpoq. Tele-Postimmi illoqarfinni taakkunani internetsimik tusassilinnut sukkassuseq qaffappaa. Taamaalilluni internetsip sukkassusia 10 megabitsimit 30 megabitsimut qaffanneqarpoq. Tusass internetsimik 30 megabitsimik sukkassusilimmik atuisuuffeqarneq atuisunut annertunerusumik atuisuusunut naleqqulluartuuvoq. Aammalu inoqutigiit ataatsit arlalinnik inuttallit ataatsikkut internetsimut attavilersinnaapput. Tele-Postimi ineriartortitsinermut pisortaq Einstein Johansen oqarpoq. Nuummi najugaqaruit nakorsiarusullutillu inniminniinnissamut sivisunerusumik periarfissaqalerputit. Nakorsamummi sianerniartut ataasinngorpat septembarip ulluisa 16-ianniit nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanniit pingasuniit qulit tungaanut sianersinnaalissapput. Siuliatigut nakorsamut sianerniaraanni nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanniit pingasuniit minutsit 15-it kisimik periarfissaasaraluarput. Dronning Ingridip peqqissaavia Facebookimi taama nalunaaruteqarpoq. Nakorsamut sianerfissaq tassaavoq 80 11 11. Aasiaat katersugaasiviata piffissami aalajangigaanngitsumi matoqqatinneqarallarnissaa Aasianni katersugaasiviup ingerlatsisuata aalajangeqqammerpaa. Uumasuaqqat qillaalaat matusigallarnermut peqqutaapput. Tassa taakkua uumasuaqqat puuat. Uumasuaqqat qillaalaat quperluisa inerinnginnerminni imaattunik pooqartartut. Peqqutaallutik Aasianni katersugaasivik piffissami aalajangigaanngitsumi matoqqatinneqarallassasoq aalajangerneqaqqammerpoq. Uumasuaqqalli ukua quperlui ammit meqquinik nerisaqartuusut qanoq ilillugit akiorniarneqarniartut. Siullermik qaammatit pingasut missaat qerititsivissuarmi attartukkatsinnut qeritippagut. Taava tassa minus 20 sinnerlugit nillissusilimmi qereqqarujoorpoq qaammatit pingasut missaat. Pigisalli uumasuarinissimasut qerititsivimmiisinneqaannartussaanngillat. Qaqeriarlugit, støvsugeriutigalugit, kompressorimik silaannarmik supoorlugit, uumasuaqqat toqunikkut taavalu mannii taavalu sinneri soorlu anaat tamakku piiarpagut. Taavalu tassa poortoqqissaarlugit. Taamani uumasuarineqqinnginnerussammata suliarpagut. Pigisallumi amerlangaatsiartut amminik sanaat uumasuarinissimapput. Aamma 300 missaaniipput katillugit genstandit, tassa ataasiakkaat, amertallit, tassa meqqortallit, tassa piiakkagut. Taava tassa toqqortagullu saqqummersitallu. Qaqugu kikkullu ajornartorsiutip annertussusaanik nalilersuissanersut apeqqutigaarput. Tassa Qallunaat Nunaanni katersugaasivissuarmi aanaveersaasartut tikeraartorisimavarput. Taassumalu tassa siunnersoqqinnaarpaatigut suleqatinilu aamma aperisarlugit uumasuaqqanut ilisimasallit. Taava tassa taakkua siunnersuutaat maleqqinnaarniarsarivagut. Taakkua aamma naliliisarneri uagut sianiginngisagut, nalusagut, taakkununnga nalilertilaartarpagut qanoq iliorutta pitsaanerusoq. Uumasuaqqat qillaalaat nungusarniarnerini eqqiaasoqangaatsiassammat katersugaasivik qaqugu ammaqqinneqassanersoq nalunarallarpoq. Ingerlaannaq akisinnaanngikkaluarlugu kisianni immaqa naatsorsuutigipajaarsinnaassavarput. Juullip tungaanut taamannak katersugaasivik toqqorsivillu eqqiaqqinnaarlugit uumasuaraarunnissaat utaqqissagipput. Spaniap kujasissortaani siallerujussuarluni qarsutsisoqarnerani inuit pingasut ajunaarput. Maani Gaudetsimi arnaq 51-inik ukiulik taassumalu ania 61-inik ukiulik biilertillutik ajunaarsimasut ippassaq nassaarineqarput. Inullu ataaseq sulluliarsuit ilaanni qarsutsinermiit eqqorneqarsimasumi ingerlatilluni ajunaarsimasoq ullumi aamma nassaarineqarpoq. Valenciamiit kujammut ulluni kingullerni siallingaatsiarpoq. Sumiiffinnilu taakkunani siallerujussuarfiusuni innuttaasut isersimaannaqquneqarput. Almeriami Murciamilu mittarfiit siallerujussuarnerata kingunerisaanik matoqqatinneqartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsiviit aamma allaaseraat. Indonesiami qeqertami Sumatrami timmisartoqarfik ullumi imatut isikkoqarpoq. Nunap ikuallannerata kingunerisaanik pujuliorujussuarpoq, taamaammallu timmisartoqarfik matuneqarallarluni. Aallarusukkaluartut ilagaat Virawatim. Taanna qitornani marluk ilagalugit pujuliorfiusumiit aallarusukkaluarpoq. Isiginiarfilunnera pujorlu qatsulluinnarpakka. Indonesiami nunap immikkoortortaani Riaumi aamma Jambimi nunap orpippassuillu ikuallannerisa kingunerisaanik aamma atuarfiit amerlanerpaartaat matuneqarallarput. Inuillu anersaartuutimikkut napparsimalersut 300.000-it missaanniittut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Perorsaasut Ilinniarfiata nanorsuaatertik Nuummut ullumi apissippaat. Nannup nukinga nukivut ullaaq manna quliniit ualikkut arferngut tungaanut takutinneqarpoq. Siunertarineqarlunilu inuit sanngiiffii piinnarnagit nukittuffiisa takutinneqarnissaat. Nanorsuup qatimaapalunnera nukersuarminillu takutitsinera. Nuummi savimminilerinermik ilinniarfiup silataani innuttaasunit meeqqaniit utoqqarnut alakkarterneqarluarpoq. Nukivut nannup nukinga perorsaanermik ilinniarfiup aaqqissuusaraa. Aaqqissuussinermi inuit katillugit 65 takutitsillutik peqataapput. Meeqqeriviit, Kofoeds Skole, innarluutillit ornittagaannit kammagiinit angerlarsimaffeqanngitsuniillu peqataaffigineqarpoq. Ullaaq manna takuteqqaarneqartoq tassaavoq Trumpip nunatsinnut pisiniaraluarnera. Inuusuttut ilinniartullu ornittagaannit illumit isiginnaartitsissut suliarineqarpoq. Perorsaanermi ilinniarfiup siunertaraa inuit assigiinngitsunik nalaatallit nukittuffimminnik takutitsinissaat. Aporfiit imaluunniit ajornartorsiutit ukkataarivallaarneqarneri taakkua tusartuartaratsigit. Aamma illuatungaa pisariaqarmat aamma taanna ukkatarivarput. Nuummi najugaq qimannagu perorsaasunngorniap immikkut inuit nukittuffii samminerini inuttut sapiissuseq tigoqqittutut misigaa. Soorlu ammaqqinnerulluni. Taanna misigivara. Sapiissuseq takkuteqqilluni. Sagut angerlarsimaffeqanngitsuusinnaappat. Nanorsuup nukinga inuit nukittuffiinut assersuunniarneqarnera eqqumiiginarsinnaagaluartoq isiginnaartuulluni inuit nukittuffitsik isiginnaagassianngorlugu takutikkaangassuk allaanngilaq piumassusermik tunisisut. Taamaattumik perorsaanerup iluani sulilertussaalluni ullumikkut takutinneqartut siunissami arlaatigut atorluarneqarsinnaasorineqarput. Atorluassaqaara aamma piginnaaneqarfigilaareerakku soorlu ineriartuutaassasoq. Nannuk nukinga nukivut Sisimiuni ukioq kingulleq aallartippoq. Maannalu illoqarfiit Ilulissat, Qaqortoq, Sisimiut Nuullu tikissimalerlugit. Danmarkimi aamma ingerlaartinneqassaaq. Pikkunaq nuanneq attortinnarpoq aamma meerarpassuit ilaagamik aamma inersimasut utoqqaallu ingerlaarnitsinni ingerlaqataallutik assut attortinnarpoq. Nannup nukinga nukivut nunatsinni perorsaanermi ilinniarfimmiit aaqqissuunneqarpoq. Danmarkimi perorsaanermi ilinniarfik VEA University College kiisalu KTI Sisimiuni teknikkimik ilinniarfik suleqatigalugit. Tamakkuupput TV-kkut ullumi tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.